Høstrusket her på alvor, og vinteren har kommet redan til flere plasser i landet. Enligt SMHI så har oktober hittills vært kallere enn normalt i så godt som hele Sverige. Igår så började snön singla över sydsvenska höglandet och delar av Blekinge, och på några platser i Norrland så har det hittills legat som mest 2 centimeter snö, även om det har varit barmark de senaste dagarna. Dock så tror SMHI att det kan komma mer snö som stannar kvar längre i slutet på kommande vecka. Du som är ute då och kör i trafiken så bör vara ordentligt uppmärksam då på väglaget, för det kommer att bli halt i stora delar av landet, och nu så varnar man då från Trafikverkets sida att det gäller att byta däck genast till vinterdäck. Vi ska nu ha med oss Camilla för att höra Camilla Albertsson från Storm med oss på telefon. Camilla, berätta, det är snö att vänta. Ja, det er ikke så mye snø i vente da. Det har jo kommet litt i dag i sørlige del av Sverige, også i Nordland. Men det er ikke mye snø som har kommet. Det har vært litt hvitt i luften, men så vidt jeg vet har det ikke lagt seg så mye på bakken. Men det har kommet noen nedbør i hvert fall, og til i morgen så brer nedbøren seg videre nordut. Og det meste i Sydsverige vil da komme som regn, men i lengst nord i Dalarna og i Helsingland så kan det delvis komme som snøblandet regn. Men noe stor mengde er det ikke, og det vil nok ikke legge seg noe særlig på bakken. Ja, hvor lenge kommer det her holde i seg da? Nei, nedbøren vil nok fortsette i morgen og også utover i neste uke frem til midten av uken i hvert fall. Det meste av nedbøren vil jo komme som regn i Sør-Sverige. Vi har fått inn litt kalde vinder fra øst de siste dagene, men det blir nok lite mildere nå de neste dagene i Sør-Sverige i hvert fall. Men i Dalarna og i de her kaldere områdene i nordøstlig Svealand, så kan du nok få litt snøblandet regn også i dagene fremover. Är det här första snön skulle du säga? Ja, det, på en måte kan man ju säga si det, men om det vill bli liggande så mycket, det är jag lite osäker på.